суглараад байна гээшэбди. Орон тэнгэримнай маанадта иимэ һайхан үдэр эльгээжэ, буряад арад гээшэмнай бодото байдалыень иигэжэ урдын сагта, мүнөөшье буряадууд иигээд байдаг юм гэжэ харуулна гээшэ. Мүнөөдэр найр наадан эндэ байһан зондо ехэ удха шанартай гэбэл алдуу болохогүй. Ушар юуб гэхэдэ, буусамнай анхан 2000 ондо Агын Буряадай автономито округой глава Баир Баясхаланович Жамсуевай үүсхэлээр бии болоһон гээшэ. Энэ үүсхэлэй гол удхань хадаа холо хилын саанаһаа ерэһэн түрэл үндэһэтэндөө туһаламжа үзүүлхэ. Тиигээд тэдэнэй абажа ябаһан ёһо заншал гээшыень манай эндэ байһан залуу үетэндэ нэбтэрүүлэн дамжуулха гэжэ удхатай байһан гээшэ. Тиигээд мүнөөдэр энээхэн үдэр үнгэргэгдэжэ байһан найр наадандамнай хэд хүндэтэ айлшад бууба гээшэб гэжэ хэлэбэл, иимэ байна. Агын Буряадай округой захиргаанай управлениин дарга Сэсэг Ладоевна Абрамова. Агын районой муниципальна районой глава Владимир Цыдашиевич Цыдашиев. Могойтын районой муниципальна районой захиргаанай хүтэлбэрилэгшын орлогшо Булат Дугарцыренович Намжилов. Ага тосхонгойһоо городской округой гулваагай орлогшо Чингис Батомункуевич Цыренов. Забайкалиин хизаараар Дид Хамба лама Цырен Дандукбаев. Могойтын аймагай ветерануудай соведэй түрүүлэгшэ Владимир Рабданович Рабданов. Тиигээд олон айлшад буужа, энэ шэнэхээн буусымнай баяр ябалалда хабаадажа байна гээшэ. Мүнөө хадаа нэн түрүүн Сэсэг Ладоевна Абрамовада үгэ үгэнэбди. Хүндэтэ нютагаархид, хүндэтэ айлшад, Агын Буряадай округой захиргаанай талаһаа таанадые, бүхы суглараһан айлшадые энэ һайхан үдэрөөр амаршалнаб. Энэ мүнөөдэр дээрэшни погода гээшэмнай баһал нөөхил испытани шэнги гэжэ боложо байна шэнэхээн буряадуудтамнай. Эгэшэмнай шанга ёһо гуримаа баряад, буряад хэлэеэ тон сэбэрээр абаад ябадаг иимэ зон шуу даа. Тиигээд мүнөөдэр шэнэхээн бууса гэжэ нээхээ байнабди. Тиихэдээ энэ ехэл удхатай, гүнзэгы удхатай юумэн болохоо байна гэжэ һананабди. Энээнһээ хойшо тиигээд шэнэхээн буряадууднай ород гүрэндэ орожо, ёһо гуримаа һайнаар харуулжа, зондо мэдүүлжэ, энэ залуу һүрэгтэ һайнаар харуулжа, саашань ябуулжа ябаха гэлэй гэжэ һананабди. Тиигээд энэ мүнөөдэр шэнэхээн бууса гэжэ нээлгэеэ һайн бэлдэлгэ хээд лэ, Жамбал багшамнай шэнэхээн буряад зомнай байна гэжэ һананабди. Тиигээд энэ мэндын бэшэг барюулхаа һананаб. Манай Согто Мажиев гэжэ даргын, собрание представителей гэжэ, Цырен Бадмаевич, председатель собрания представителей, эдэ зоной мэндын бэшэг и гүнзэгы удхатай «Талын хонгёо зохёолнууд» гэжэ буряад хэлэн дээрэ бэшэгдэһэн трёхтомник гэжэ нэгэ ном бэлэг баринабди. Ой, ёлки-палки. Владимир Цыдашиевич Цыдашиевта, Чингис Батомункуевич Цыреновта, Болот Гурцыренович Намжиловта үгэ үгтэнэ. Конечно. Халуун амар мэндэ сугларһан зондо. Тиигээд илангаяа тон ехээр манай уг угсаатан Шэнэхээн нютагһаа гээд буужа ерэһэн Агын нютагта, Буряадай Республика Улаан-Үдэ хотодо ажаһуудаг зонууд болон манай Агын аймаг соо 34 хүн ажаһууна. Тиигээд энэ зондо ехэ баярые хүргөөд, таанадые урдаһаа хараад дохижо, амар мэндые хүргэнэб. Мүнөөдэр 2000 онһоо хэгдэжэ байһан энэ ехэ ажал манай эб найрамдалай нэн түрүүн, манай буряад угсаатаниие алдуулангүй саашань энэ юртэмсэ дээрэ нэрэ түрэеэ мартангүй, эхэ эсэгынгээ нэрэ алдангүйгөөр юртэмсэ дээрэ төөрингүй ябахайбди гэжэ эхилһэн манай Баяр Баясхаланович Жамсуевай тэрээхэн поддержка доро иигээд хэгдэһэн, эхилһэн энэ хэрэг энээхэн ородоор хэлэхэ проект бүтэхэ тээшээ боложо, бүтээ юумэниинь олон эндэ томо тэмээн урууд бэлшэнэ, ногоон зүлгэ урга харанаб, буряад эмээл харагдана. Энэмнай манай буряадай тон ёһо заншал, гурим алдуулхагүй гэһэн ехэ хэрэг бүтэһэндэнь ехэ бултадаа баяртай байнабди. Жамбал багша, танда, нютагай зондо бултанда баярые хүргөөд, саашадаа бурханаа тулаха буянтай, Шэнгэһэн газартамнай хододоо сэсэг набша намаа һалбаржа байг. Шэнгэһэн газартамнай хододоо морин хуурай аялга хододоо зэдэлжэ байг. Үбһөө гэртээ асархадаа хорёогоо абангүйгөөр үбһөө хорёо соогуур оруулха шадалтай, аргатай, боломжотой байя. Алтан дээгүүр алхажа, мүнгэн дээгүүр бүлшэжэ, хододоо эбтэй ябахамнай болтогой. Иигээд манай захиргаанай зүгһөө даа, депутадууд, олон нютагай зоной зүгһөө үшөө дахин баярые хүргөөд, мүнөөдэр Симонов, октябриин 14-дэ Покров. Тиигээд энэ түүхэмнай Шэнэхээн буряадай найсантаяа тэмсэхэ, байдалтаяа тэмсэхэ. Мүнөөдэр эндэ саһан оронхой, саһа оруулба гээшэбта даа. Үбэлөө ури дасаржа байна даа. Тиигээд мүнөөдэр энэ һайндэр хагсуу, һалхитай, шуургалиг байна гэжэ һанангүйгөөр нойр һайнаар бүтэхэнь болтогой. Бултадаа хүн бүхэнэй сэдьхэл тэнюун, үргэн дэлисэтэй саашаа ябая, үхибүүдээ зүб мүрөөр хүмүүжүүлэе. Манай гүрэн соо энээхэн урдаһаа ерэхэ хүниие зүбшөөхэ гэһэн закон байгуулга яаха, саашаа нэгэ үшөө нэгэ бага хүнгэбсэ болохо байха даа гэжэ ехэ найдан. Тиигээд олоороо буусаараа илгарангүйгөөр Шэнэхээнэймнай шэнэ бууса Агадамнай нээгдээ гэжэ тоолоод, һайндэрөөр амаршалнаб. Спасибо. Хүндэтэ манай айлшад, хүндэтэ манай Шэнэхээн нютагай аха заханар, мүнөөдэр хадаа ехэ тэмдэгтэ үдэр боложо байна гээшэ. Ушарынь юун бэ гэхэдэ, энэ Шэнэхээн нютагай байра бууса бии боложо, манай Могойтын нютагай газар дээрэ иимэ гэр байра байдал бүтээжэ, хүсэндэнь оруулжа байһандатнай ехэ баяртай байнабди. Тиимэһээн тулада бүгэдэ таанадта энэ Могойтын районой захиргаанай зүгһөө, Могойтын районой Соведэй зүгһөө мэндын тэмдэг уншахыем зүбшөөгыт даа. Хүндэтэ манай нүхэд, Могойтын захиргаанай зүгһөө таанадта талархан, үнэн зүрхэнһөө Шэнэхээн буряадуудай уулзалгын найр нааданда хабаадажа байһандатнай баяртай байнабди. Энхэ амгалан тайбан ябахатнай болтогой гэжэ үреэнэбди. Тиигээд энэ манай захиргаанай зүгһөө таанадта мэндын хадаг, мэндын бэшэг бэлэг болгон үгэхыем зүбшөөгыт даа. Үшөө дахин энэ мүнөө һайндэрөөр таанадаа бултыетнай амаршалжа, саашадаа иигээд буряад угсаатанайнгаа ёһо заншал саашадаа дэлгэрүүлжэ ябахатнай болтогой гэжэ найдажа, таанадта харгытнай арюун, ажал байдалтнай өөдэргүү байг лэ даа гэжэ үреэнэбди даа. Хүндэтэ айлшад, мүнөөдэр Иимэ һайхан үдэр мүнөө манда найртай байнабди. Тон ёһоор, минии һанаад үзэхэдэ, тон урданай манай буряадууд яагаад байдал болоһон байһан гэжэ хуу харахабди. Тиигээд би ехэ һонирхоор энэ Ага тосхоной ошоходоо хүн зондо хэлэхээ хуу харая болтогой гэжэ. Яагаад урдандаа хүн зон байһан юм бэ? Мүнөөнэй энэ Шэнэхээнэй буряадуудаар хөөрэлдэхэдэ, Шэнэхээнээр айлшалаад ерэһэн манай Агын нютагайхид хөөрэхэдөө ехэ һонин юумэ хөөрэдэг гэжэ һанадагби. Эндэ һая нэгэ залуу хүбүүн Шэнэхээндэ түрэ яагаад болодог гэхэдэм, би ехэл һонирхоо һэм би. Тиигээд бултадаа хууниинь хаража, үзэжэ, урданайнгаа ёһо заншалынь хуу мэдэдэг болохобди. Танай һайгаар энэ манай Шэнэхээн буряадууднай нютагаа ерэжэ, эндэ үнинэй түбхинжэ байна гээшэ. Тиигээд яһала һайн байдаг байдалынь. Тиигээд манай бултыень энэ һайн үдэрөөр амаршалнабди. Тиигээд Ага тосхоной захиргаанай соведэй ехэ баярые хүргэнэб. Тиигээд нэгэ жаахан бэлэг. Мүнөө Могойтын аймагай гүрэнэй СС-эй дарга Намсума Сартоевна Будариевада үгэ үгтэнэ. Хүндэтэ Лхамасэрэн Галсановна, танай бүлэ, үри хүүгэд, түрэл гаралтнай, эжы абатнай, нютагайтнай зон. Манай Могойтын районой санитарна службын бүхы ажалшадай зүгһөө энэ һайхан праздник эмхидхэжэ, һайн үдэр эмхидхэжэ байһандатнай доро дохин ехэ баярые хүргэнэбди. Тиигээд ажалдаа амжалтатай. Би танай Шэнэхээн нютаг ябажа, ехэ һайхашаажа, нютагта ябажа ерээ һэм даа. Ехэ һайхан нютаг. Түүхэ гээшые үзэжэ, бидэ һургуулиһаа дүүргэһэн, бүхы уг юумэ саанань мэдэжэ байнабди, мүнөөнэй поколени, мүнөө, например, минии поколени хуу мэдэхэ байха, үшөө доошоошье үзэдэг. Тиигээд буряад угсаата зон иигэжэ хуу ниилэжэ, гүрэн түрэмнай, бүхы зоной зохиие ойлгожо, иимэ һайхан политика хэжэ байһандань ехэ булта баяртай байдагбди. Энэхэн приветственный адрес манай ажалай зүгһөө ород хэлэн дээрэ бэшээтэй байха. Юундэб гэхэдэ, танай хүбүүдүүд хуу Могойтын тарай һургуули дүүргэжэ, хуу ород хэлэ һайнаар мэдэдэг. Тиигээ хадаа хүүгэдтнай уншаад, гэртээтнай буряад болгожо, хитад болгожо, Шэнэхээн буряад, монгол болгожо оршуулжа үгэхэ байха гэжэ найдаад, энэхэн бишыхан бэлэгтэй приветственный адрес ажалай зүгһөө барихамни зүбшөөгыт. Мүнөө Дашасэрэнэй Жамбал багшада үгэ үгтэнэ. Эрхим хүндэтэ холын айлшад болон Агын таргай хүндэтэ дарганар, түрэлхид, арад зон, та бүхэниие Шэнэхээн уласай нээлтэ ёһо заншалай һургаал ябуулһан, алтан шаргал намарай ажалай амжалтаар суурятуулһан найр наадамай үлзы мүртэй амгалан үдэрөөр Лабиха сагаарай Агын тойрогто байгаа Шэнэхээн буряадай хамта орлой зүгһөө та бүхэндэ үнэн зүрхэнһөө доро дохин хани халуунаар амаршалнаб. Манай нютагайхид тон түрүүн Хүлэнбүрэ аймагай Эвэйн хүшөөнэй Шэнэхээн һооной Агын тойрог болон Улаан-Үдэ нютагай, элинсэг хулгайнгаа түрэһэн тоо нютагай түрэлхидэйнгээ урилгаар энэ һайхан Агын нютагта ажамидаралаа түбтэмэлһэн байнабди. Тэрэ ерэһэн сагһаа хойшо Агын тойрогой дарганар болон паспортын газарай дарганар, эндэхи нютагай колхозой дарганар түрэлхид арад зоной хайра дэнгэлгээр, аглаг һайхан Агын нютаг болон Буряадай нютагуудаар амгалан тэлүүн амидарха хуби заяатай болоһон байнабди. Мүнөөдэр Агын тойрогто 20 гаран үрхэ айл, 70 гаран хүн ам байнабди. Улаан-Үдэдэ 100 гаран хүн, 100 гаран үрхэ, 300 оршон хүн байна. Агын тойрогто табан айлнай үхэр мал хаража байдаг, арбаад айлнай үндсэн хэрэг эрхилжэ байна. Бусад айлнууднай багшын ажал болон бусад ажалнуудые эрхилжэ байдаг. Агын тосхон болон Могойтын тосхонуудаар 20 гаран хүүгэд һургуулида һуража байна, ехэ һургуулида гурбан оюутан һуража байдаг. Манай нютаг болон Улаан-Үдэдэ тэрэ сагһаа хойшо олон айлшад ерэһэн байна. Ажаллаха, тиигээд түрэлхид. Бусад айлнуудаа багшын ажал хэдэг. Агын тосхон болон Могойтын тосхоноор 20 гаран айл хүүгэд һуража байна, ехэ һургуулида гурбан оюутан. Тон түрүүн манай эндэ ламанар, эрдэмтэд, баряашад, түбэдэмшэнэр, багша, оёдолшод, наймаашад, иимэ зон ерээд, бүхы энэ Ага тосхон, Улаан-Үдээр өөһэдынгөө ажал юугээ эрхилжэ, шадабарияа зондо гайхуулжа байдаг. 1994 ондо Улаан-Үдэ хотодо манай нютагай эмхи бүлгэмэй соёлой дарга Дугаров Дашаламын ашадагаар Шэнэхээн хамтарал бии болоһон. Түрүүшын даргань Дулма, Ханда, Буян-Дэлгэр томилогдоһон байна. 98 ондо Түбэдэн дарга томилогдоһон байна. Тэрэ сагһаа хойшо Түбэдэн дарга болон Дабаа Балжинимнар Агын нютагта ябажа, Агын тойрогой баяр баясхалан зансуугаа хэлсээ баталжа, 2000 ондо Агын нютагта Шэнэхээн хамтаралтай болоһон байна. Түрүүшын Шэнэхээн хамтаралай дарга Лубсан Галсан томилогдоод, энэ ажалаа эхи табихада Баатар Шагдаров, Тагаров Доржо-Ханда, Балжинима гэгшэд эхиеэ табиһан байна. 2002 ондо Агын тойрогой бүгэдэ буряадай Алтарганын наадан үнгэрһэн. Тэрэ үедэ Хүлэн-Буйр аймагай Эвээн хошуунай Шэнэхээн һомоной хүтэлбэрилэгшэд, соёлшод, тамирай зон эдэбхитэй хабаадаһан. Манай хамтаралай гэшүүд тэрэ сагһаа хойшо Агын тойрогто болодог элдэб һайн үдэртэ хабаадажа, Агын тойрог, Агын Орлон тосхондо өөһэдынгөө хайра шаналда хүртэдэг болоһон байнабди. Эртэ урдын элсэг хусаангаа аба эжынгээ абажа ябаһан нангин соёл, түүхэ, ёһо, түрэл хэлэеэ тогтоон абаһан байнабди. Саашадаа энэ ёһые залуу үедэ хүүгэдтэ үргэлжэ дамжуулжа ябаха нангин үүргэтэй болоһон байнабди. 90-ээд оной эхеэр манай алдарта дуушад уригдан ерэжэ, һайхан тоглолто гаргажа, олоной анхаралые татаһан байна. Жэшээлбэл, Далантайн Тодо, Бадма-Ханда, Сэсэгмаа, Должин, Дондог, Дашима, Үрэн-Баяр, Урнаа, Уудам, Дамбиин бүхэ мэтын дуушад ерэһэн байна. 2009 ондо Агын тойрогой музейн даргын аша туһаар, Батжаргал нүхэрэй аша туһаар үндэһэтэнэй музей Шэнэхээн буряадай түүхын байдал тухай нютагайнгаа суутай хүнэй түб зурагые эмхидхэһэн байнабди. Саашаа 12 ондо улас хоорондын Алтаргана нааданда манай нютагай хэд эдэбхитэй хабаадажа, жагсаалда «Наян Наваа» гэһэн нүүдэл байдалые харуулһан байнабди. Арадай дуунай мүрысөөндэ Шадабай Санзадмаа алтан медалаар шагнагдаһан. Доржын Сэнгэл хубсаһанай үзүүлгын мүрысөөндэ хабаадажа, мүнгэн медальда хүртэһэн. Үлзы Бата нүхэрнай һур эдлэл хазаарнай мүрысөөндэ хабаадажа, мүнгэн медальда хүртэһэн байна. Дабаагай Баяр басаган хүүгэдэй арадай дуунай мүрысөөндэ хабаадажа, хүрэл медальда хүртэһэн байна. 12 ондо Шэтэ хотодо болоһон улас хоорондын эрдэм шэлээнэй суглаанда хабаадажа, Забхиас хизаарай нэбтэрхэй толь номо хүлеэхэдэ эдэбхитэй хабаадаһанай түлөө Забхиас хизаарай даргын баярай бэшэг болон номой бэлэгтэ хүртэһэн байнабди. Манай хамтарал ерээдүйн түсэбнай мал ажахыгаар гол болгохо түсэб байна. Нютагайнгаа залуу малшадые асаржа, мал тэжээхэ тусхай үрхэ болгохо иимэ түсэб байна. Агын тойрогто жэл бүри болодог даага дэлилгээнэй юумэндэ бидэ хабаадажа, Шэнэхээн нютагай эмнэлгэ һургадаг, мори һургадаг залуушуулые асаржа, эндэхи залуушуулда энэ адуу малые яажа хараха тухай иимэ байдалые харуулха талаан байна. Тиигээд саашань манай малшадууднай ехэ һайнаар байдаг. Бооржод ба манай жэшээшэн малшан гэжэ байдаг Додойн басаган. Тиихэдэ манай Сандан гэжэ Садханжид байна, иимэ асараад гарана гээшэ. Тиигээд саашань манайхид иимэ нютагайнгаа нэрэ хүндые сахижа ябаһан Шэнэхээн буряад-монголшуудаа ном хэлүүлхэ түсэбтэй байнабди. Хамгийн һүүлдэнь Агын округто байгаа бүхы арад зон, та бүхэниие амаршалаад, бэедээ элүүр энхэ, ажалдатнай амжалта, ута наһатай, удаан зууртай ябахыетнай үреэнэб. Хүндэтэ нүхэд, мүнөө Шэнэхээн буузын эзэн Жабхаланда үгэ үгтэнэ. Хүндэтэ Ага нютагай дарганар, Могойтымнай дарганар, түрэлхид, түршэнэр, мүнөөдэр таанадуудые ерэжэ, маанадуудые дэмжэжэ, ерэжэ туһалжа, энэ һалхитай хүйтэн үдэрөө хүйтэн гэжэ һанангүй ерэжэ яһандатнай таанадта доро дохин баярые хүргэнэбди, бултанай зүгһөө. За, тиигээд хэлэхэ болоо һаа, энэ бүхы лэ энэ Шэнэхээн, манай Шэнэхээн буряадууд 90 гаран онһоо нааша, 80 оной һүүлээр нааша ерэхэдээ, хуу энэ Ага, Улаан-Үдын буряадуудайнгаа түрэл саданайнгаа анхан ерэхэдээ түрэл садандаа лэ гэжэ ерээ юм ааб даа. За, тиихэдэл таанадуудай хуу буряад зонойнгоо, буряад һайхан сэдьхэлдэ хуу таанадуудайнгаа туһа дэмжэлгээр энэ мүнөөдэрэй энэ сагта хүл дээрээ яһала зогсожо байна гээшэбди. Энэ юун бэ гэхэдэ, хуу манай Агада байһан буряадууд, Агын, Могойтын, Дулдаргын дарга ноёд, округой дарга ноёд, түрэл садан, энэ паспортын газарай дарганууд мүнөө ерэхэдэнь байна, харахадань ерээд байна. Хуу эдэ энэ байһан зонуудай лэ хуу һайнаар таанад мүнөө маанадууд иигэжэл энэ нютагта хүл тогтожо байна гээшэбди. Тэрээндэ баярланабди. Тиигээд энэ Шэнэхээн бууса гээшэмнай анхан хэлэхэдэ этнографическая деревня гэжэ яагаа һэн. Тиигээд лэ одоо энэ Баяр Басхалаевич Жамсуевай, Могойтымнай дарганарай, округой Агын отделэй, Могойтын отделэй, за, тиихэдэ Догойн голова, одоо арад түмэн булта туһалжа, маанадуудые энэ юумэ, энэ минии эжыемнай энэ урданай байдал юумэ һайн мэдэхэ хадаа, энээниие иигээд саашань хэе гэжэл анхан иигээд энээниие эхилээд лэ яһала байгаа һэмди. Тиигээд мүнөөдэр болоод байхада иигэжэ эхилэлтэ юумэ хэжэ, энэ олон зон сугларжа, булта таанадуудые һандаа дахин баярые хүргөөд, хадагуудаа бария даа. Хүндэтэ нүхэд, мүнөө бүгэдэ буряадай «Толон» һониной хүтэлбэрилэгшэ Сэсэг Тумуровна Тумуровада үгэ үгтэнэ. Амгалан үдэрэй мэндэ, хүндэтэ нютагаархин, аяа хүндэтэ Шэнэхээн нютагһаа анха үбгэ эсэгынгээ нютаг бууса бусажа ерээд түбхинэжэ байһан манай уг гарбалтан. Таанадаа энэ үдэрөөр амаршалаад, иигээд харажал байхада, эдэ зон «Толон» һонинойхиндо ехэ эльгэлхээр зон юм. Ушар юуб гэхэдэ, эдэнэр ушаржа, үгэ андалдахада, сэдьхэлээ һанажа, шэхэеэ баярлуулжа бусадагбди. Тиигээд таанадаа үбгэ эсэгынгээ анха нютагта адли тэгшэ түбхинэжэ, түлээн галтнай түмэн жэлдэ улам үтэ бадаржа, түрэһэн үриднай энхэ мүнхэ жаргажа, бурхандаа мүргэжэ буянтай жаргажа, тэнгэридээ мүргэжэ тэгшэхэн жаргажа, түмэр дүрөөгөө элэтэр лэ түрэһэн үриингөө хүгшэртэр лэ эндээ түбхинэжэ һуугыт гэжэ үреэнэбди. Тиигээд таанадаа энэ мүнөөдэр харахада, үнэхөөрөөшье, би биолог хүн би өөрөө. Энэ дэлхэй дээрэ юумэн гээшэ һэнэгтэйн шүүжэ, илгаржа үлэдэг юм дэлхэй дээрэ. Тиигээд харагты, энэ эндээ байһан ород хубсаһанда бээрэшэ зуурха тойроо хүрэжэ байнабди. Таанаднай халимдар тэрлигтэ хамаагүй зогсожо байнат. Энэмнай юун гэхэ юм, хүүгэн наһанһаа һураһан хүнэй байдал. Тиигээд нэгэ талдаа атаархахаар, нүгөө талдаа жэшээ абахаар. Тиигээд лэ эб хамта, эб нэгэтэй ажаһууя. Бидэтнай танда бэшэжэл байдагбди, Жамбал багша манай редакцида үдэр бүриин гэхээр айлшан, дүтымнай хани нүхэр, эдэниие зүгөөр эгээ түрүүн эблэрүүлжэ сугларуулхадаа манай редакциин урдаа хараха ажалшадай нэгэн Шагдаров Баатар Багнаевич хамһалсажа ерэһэн юм. Мүнөөшье эндэ хани халуун нүхэр боложо ябажа байна. Тиигээд лэ бүгэдэ амар амгалан, эб хамта ажаһууя лэ гэжэ үреэгээд, энэ шэнэ буусын эзэндэ бидэ хадагаа барижа, мүнгэн шэнги мүнхэ ябыт гэжэ мүнгэ бария даа. За, хүндэтэ нүхэд, Шэнэхээн буусадаа айлшалыт даа. гараа һаатнай лэ үһые унагаагаад лэ эдеэндэ хээд лэ. Эдеэндэ хээд гаргаад лэ, мушхаад лэ, дахин эдеэндэ хээд лэ. Зөөлэһөөн хойно хэжэ болоо гэжэ тиимэ гээшэ. Тиигээд лэ. Ходо гордойхгүй юм. Ой, бараг байха. Юу яана, тоололоо даа. Хазаар, хазаар дайдахаа, хазаар дайдахаа. Дайдахаа, дайдахаа. За, хүндэтэ Ага нютагайхид, хүндэтэ айлшад, холын айлшад, та бүхэниие мүнөөдэр манай нэгэ Шэнэхээн нютагай һайн үдэрөөр сугларжа, манда энэ байдалыемнай хаража ябаһандатнай ехэ баяр хүргэнэб. Саашадаа бидэтнай энэмнай ехэ 2000 ондо иимэ Шэнэхээн хамтарал бии болоһон бэзэ. Тиихэдэ энэмнай Агын тойрогой Баяр Жамсуевай аша туһаар иимэ хамтаралтай болоод, саашаа бидэ иимэ ажалаа хэдэгбди. Ехэ жэл бүри энэ Агын округ суглаан болодог. Тэрээндэ бидэ хамтаралайнгаа зонуудтаяа жэл бүрингөө ажал ябуулгаяа, ямар ажал ябуулагдана гэжэ хөөрэлдэдэг. Тиигээд мандамнай Агын тойрогтомнай 20-ёод айл байна. 70 гаран зонууд байдаг. Тиигээд саашаа ажалнай ехэ һайн ябадаг. Энээнһээ жэшээшье малшадууд байдаг. Табан малшад байха. Тиихэдэ 10-аад айлнай тэрэ үндсэн хэрэг эрхилнэ. Тиигээд заримнай хүүгэд эмшэнэр байха. Хитад хуушан монгол хэлэнэй багшанар байдаг. Тиигээд оёдолшод байха. Тиигээд саашаа бултадаа хуу ажалнай саашаа һайн ябажа байдаг даа. Тиигээд бүхы зондо баяр хүргэнэб. Мүнөө энэ боложо байһан һайн үдэрнай Шэнэхээн буряадууд Ага нютаг ерээд, 20 жэл болоһон уулзалга шүү. Тиихэдэ үшөө нэгээр һаа энэ Шэнэхээн буряадуудай Забайкалиин хизаарта байдаг хамтаралай байгуулагдаһаар 13 жэлэй. Энэ иимэ хоёр юумэн дээрэһээ, үшөө дээрэһээнь энэ Шэнэхээн бууса гэжэ энэ һэеы гэрнүүдэй урданай байдал харуулһан энэ түүхэ, соёл, малжалай яажа байдаг, яажа малаа малжадаг байһан, яажа гэртээ һэеы гэр соо байдаг байһан, энээниие харуулдаг энэ Шэнэхээн бууса, энэ гурбан зүйлэй талаар энэ мүнөөдэрэймнай һайн үдэр ябагдажа байна. Бидэ энэ нютаг ерээд, энэ нютагай Агынгаа дарга ноёд, нютагай ахад түрэл садан, элдэбын паспортын газар, сониной сэдьхэл, энэ талаар эдэ зонойнгоо хуу дэмжэлгэ дээрэ эндэ иигээд лэ яһала хүнэй зэргэтэй, хүнэй тухай юумэ хэжэ байгуулжа байна гээшэбди. Эндэ иигээд тон бүтээхэ, иигээд хүндэ харуулха, яаха юумэн һаа, һэеы, нооһоо сахижа һэеы хэхэ, одоо бүхы энэ малгай, дэгэл, гутал, иимэнүүдые, оёдолнуудые хуу хэхэ. Тиихэдэ энэ эмээл, хазаар, иимэ мориной зэмсэг, энэ тэмээнэй бүхэ бэшэ юухэн, тиимэ зэмсэг юумэ хуу хэхэ. Энэ хэхэ, хэдэг бэшэ. Тиигээд энэ сагаан эдеэнэй юм байха. Сагаан эдеэнэй талаар хэлээ һаа даа, энэ айраг, тараг, тиигээд тэрэнһээ саашаа энэ хүнэй архи, тиихэдэ энэ гүүнэй юугаар сэгээ, тиимэнүүд юумэн хоол. Так, яг үнэн дээрээ тиимэ планда хуу бии, тиигээд баһал юун хүрэлсэжэ ядаад, шадал. Тэмээтэйбди, тиигээд тэмээ мордохо. Эндэ жэшээлбэл һаа, хүн иигээд, хүн ерээ һаа, тэмээ һургахые хараха. Яагаад һургадаг бэ, яагаад хэбтэдэг, хэбтээд хүниие мордохуулаад, яагаад бододог болохоб бэ? Тиимэ юумэнүүд. Тиихэдэ тэрэнэй саана хэлээ һаа, мори мордохо, мори һургахые яаха, мори мордохо. За, тэргэдэ оруулха, шаргада оруулха. Иимэнүүд юм. Тэрэнэй саанань энэ, за, тон иигээд залуу зоноор хэлээ һаа, үнеэгээ һааха. Яажа үнеэгээ һаахаб, яажа һаажа һургахаб, яажа хүлынь тушаад, яагаад, тиимэ. Да, тиихэдэ тэрэнэй саана энэ хони яагаад хони гаргахаб гэжэ. Тиихэдэ, за, да, урданай буряадаар яаха һаа, да, голынь таһалжа, яажа гаргаха, за, яажа эбдэхэ, тэрэ сабшаха юумэн байхагүй, хуу эбдээд, яагаад лэ хуу хэхэ. За, тиихэдэ тэрэнэй саанань бүхы тэрэ юун байна гээшэ даа, энэ буряадай, одоо жэшээлбэл һаа, эдеэн. Эдеэгээ яажа бэлдэхэб, за, мяха яажа шанахаб, буузаа яажа, мяхыень хэршээд, яагаад юугыень, за, тиихэдэ сагаан эдеэн. Хуу лэ энэ талаар яагаад олон юумэн лэ хуу лэ яаха ёһотой лэ даа. Эдэ сохи сохёор байхада яаха болоноб? Гоёор юумэн болохо, тэдэн хураасалаад, иигээд орёогоод, зөөг болгоод, иигээд орёоходоо забгайнгаа зөөг болгожо, томоно гээшэ, оёно гээшэ гэдэг. Энэтнай. Тиигээд удаан сохилоодонь юун болохо болоноб? Гоёор юун, гоёор задархада, иигээд хураасалаад, дахин тэрээр томодог гэдэг. Томоод тэрэ гэрэйнгээ юумэн хэжэ байдаг. Бидэ гоёор иигээд сохи сохёод, гоёор хураасалаад, үндэр томоод, гэрэйнгээ юундэ, зөөгөө туургадаад, даруулдаг. Тиимэ, гоёор энээнээ үглөөһөө үдэрөөр иигээд томоодонь иигээд оёдог. Иигээд гэрээ оёдог хадаа гэдэг. Зөөгөө ханамта буряад гэрэйнгээ хуу зөөг даруулаад, тэрэниие хуу иигээд оёно гэдэг. Гараараа. Зөөгөө томоод, гурбан тайшан, тайшан, хоёр тайшан томодог. Иигээд, иигээд оёно. Иигээд, иигээд нооһоёо үндэ ухаадаг гэдэг. Бии болодог шуу байха. А нооһоёо яагаад түрүүн угаанабта? Урдын сагта яагаад угаадаг бэ? Мүнөө порошок юухэн байдаг болоһон ааб даа. Урдын сагта яадаг бэ? Урдын сагта бидэ хуу голдоо уһаашаад, уһанайгаа харуулжа, боошхотой хуу асараад, голһоо, голһоо боошхоор уһа асараад, бүдүүн баани сагаад, гараараа уһатаа порошок, шифер. Тэдэ юумэ, угаадаг юумэ хээд угаашадаг юм даа. Угаадаг юумэ. Гоёор хатаагаад, хатааһан хойно гоёор иигээд уһатаа, иигээд сохидог. Угаадаг юу хэнэбта? Угаадаг гэдэг юун, хубсаһа угаадаг шэнги юу, буряадаар юу хэнэ. Үгы, үшөө урдань тиимэ юм байгаагүй юм шуу даа. Яагаад угаадаг бэ? Мээлдэхэ, муухайгаа мээлдэхэ, сохихо. Сохишоод, муухай юумэдээ хуу һалаха. Зунгаа һалаха, сохихо. Тиихэдэтнай уһан сахитнай өөрөө сүүрхэн болохо. Энэ зунга гээшэтнай задараагүй һаа, нооһоноо һаладаггүй юм. Иигэжэ сохиходонь мүнөө харин тэдэ дороо тэрэ иимэ гоё юм гаража. Иигээд гоё сэбэр болохо. Аха. Энэтнай үшөө муухай байна. Үшөө ехэ сахиад, үшөө гоё юм. Харин өөрөө Эндэ сохиходоо тэрэ шоройень үгы гэжэ сохидог. Яахын аргагүй. Намар болоходо энэ хүндыдэ гансаараа лэ үршэдэг һэм даа. Бүхы хоншо зөөгөөд ошохо, мал адууһаншье хуу гүлжөөрөө ябашаха. гээд һэн гэһэн. Тиигээд мүнөө болоходол энэ олон зон иигэжэ олоороо ерэжэ сугларжа, хүндэдхэжэ, мандуушые, бүхы Шэнэхээн буряадуушые хүндэдхээд, энэ ажабайдалыемнай хүндэдхээд, үшөө энэ юуемнай, энэ Шэнэхээн буусыемнай хүндэдхэжэ, иимэ олоороо сугларжа ерэжэ, энэ һалхи хуйса бултандатнай лэ һайниие хүсэнэл даа. Энэ нооһо яаһан шэрдэгүүд, бузар гоё угалзатай шэрдэгүүд байна. Тэрэ хэнэй шэрэһэн шэрдэг? Тэрэ минии шэрэһэн, энэ стул дээрэ һуудаг. Зорюута. Зорюута лэ, энэ лэ баһал нэгэл энэ гэр оёһон һэеынгээ элдээсээр лэ. Юун гэһэн удхатай угалза? Энэ элдэбын угалза байха, энэ саатнай хомолһон угалза байха, иимэ мүн түхэреэн угалза байха. Түхэреэн угалза юун гэһэн удхатай бэ? Түхэреэн угалза итнэ. Шэрдэг дээрэ хаднам хуу түхэреэн угалза. Тии, олонхинь лэ тэрэ түхэреэн угалза гэжэ хэлэдэг лэ даа. Түхэреэн гэдэг. Тии. Тиигээл үшөөл саашаал һонин, буряадай юумэл хүсөөхэ гэжэ оролдодог лэ даа. Тиигээд эмэригшэд уддаг. Ехэнхинь гэжэ хэлэхэдэ. Эхэнэр зондо ямар юумэ харуулха, зааха аргатай бэ? Бидэ гү? Тии. Эхэнэр зондо юу заахаб? Хамагай түрүүн, минии һанахада, эдеэ, буряад эдеэ зааха. Буряад хубсаһа оёхыень зааха. Гутал дээрэһээ, тамалгайһаа болотор, хүл хүрэтэр. Эдеэ, сагаан эдеэ бэлдэхэ, мяха, хони шүлэ, хони гаргахада гэдэһэ аршахые зааха. Үшөө эхэнэр хүндэшье юу заагаа. Тэдэнээ заагаад, нэгэ тээшэнь харуулаад һураша үгэхэгүй юм даа, та. Заажа үгэхэдэ. Тиигээд энэ урдандаа үһэжэ, үһөө тэрэ наймаар гүрэдэг, зургаагаар гүрэдэг. Тэрээниие саадхалжа хэлэжэ үгөө һаа, баһал найман үһэ юумэ тээ байха ёһотой байһан гээшэ ааб даа. Тиигээд һэеы гэр соо бариха, һэеы оёхо гээд лэ. Тэрэтнай яаха болоноб даа, би гэртээ һамгандаа хэлээд, нэгэ юумэ ядалдаа һаа, наашаа ерээд, нэгэ юумэ һурая бэлдээд ерэхэ болоо һаа, би юу бэлдээд ерэхэ болоноб? Юу оёхоо һананат, өөһэдынтнай гэрэй байдалһаа болоноб даа. Үгы, үгы, тэрэ түлбэри юумэн байдаг юм гү, яадаг юм? Үгы, би хүндэ заажа үгэхэдөө мүнгэ абахагүй. Заажа үгэхэ, хэлэжэ үгэхын түлөө үгы. На, харин намда ерээд хүн дэгэл заказ хэдэг. Өө, энээхэн торгооршни, эдеэ, торгомни гээд хуу юунэй. Юутэй би, Могойто магазинтай би, торгоной. Тиигээд лэ энэ хэдытэй торгон, энэ хэдытэй торгон, гурбан разный торгон байха, юутэй. На, ондо ондоо сэнтэй. Тиигээд лэ энээхэн торгоорынь оюулаа һааш, намһаа бүхы юумэ үмдөөд гараад ошохош, эдеэтэ. Тэрээхэн торгоорынь оюулаа һааш, эдеэтэ, энээхэн жандарнаарнь оюулаа һааш, эдеэтэ. Эхэнэр тэрлиг гү, эрэ тэрлиг гү, үбэлэй дэгэл гү, зунай дэгэл гү гээд хуу илгабар, тии, сэнтэй байха. Малгай. Заагыт даа гэжэ ерээ һаань, болоо түлбэри. Би заагыт даа гэжэ ерээ һаань, мүнгэ абахагүй. Тээ хахад үдэр, нэгэ бүхэли үдэр зааха болоо. Үгы, би хажуудань һуулгаад, иишээ харуулаад оё, иигээд оё. Шадаагүй һаань, гарыень мушхажа заагаад лэ. Оёжо юм болоо. Аха, тэрэ өөрөө юу баряад ерэнэб, тэрэниие заагаад лэ үгэнэ бэзэ даа. Би лэ эжыдээ лэ. На, хадагтай лэ ерээрэй гээл даа. Хамагай ехэнь шоколадтай лэ ерэдэг. За, пожалуйста, ерээрэй даа. Ой, тон яндан гэргэшэ даа, тон. Эндэ шадар хуу уулзатан урданай үгэхэ тоохо. За, энэ юу хэжэ байнабта? Гуталай эрмэг шэрэжэ байна. Тии, буряад гуталай эрмэг. Мүн үдөөр иигээд хэдэг юм гү? Үгы бэзэ. Энээхэниитнай иигээд тэмээнэй нооһоор иигэжэ һэеыгээ шангална. Аха. Һэеыгээ оёно. Тиигээд энээхэниинь болохо. Энээниинь юугээр иигээд хайрна. Улаан түмэрөөр. Аха. Энэ һэеыгээ. Тиигээд тэрэ гэлюунэй шуһаар энээниинь няанабди. Үдөөр. Тиигээд энээниие иигээд шэрэхэдээ хадхасыень энэ. Энэ нэгэ, хоёр, олон яажа болохогүй. Таба, зургаа, долоо, найман. Тиигээд энээхэн ута гэхэдээ һанана. Энэ зургаа эршэ гэжэ гурбан, энэ хоёр хоёроороо зургаа эршэ болоно. Зургаа эршэ утаһандаа зургаан хадхастай эрмэг болохо. Найман гээд үшөө дүрбэн үнгын болохо. Зала. Зала яагаад? Хэды дабхар болгоно? Хоёр дабхар болгоно. За, за, за. Жэнхэни хобоодон иигээд. Тэрэнэй тэрэ малгайн залаа гү? Аха, малгайн залаа. Иигээд энэ орёогоод, орёожо бараад, энэ утаһые орёогоод, аха. Тии, утаһые орёожо абаад, нэгэ нэгээрээ энэ эшэжэ иигээд. Яг үүдэн табилжа, залаа яагаад гэдэг. Табтыг залаа болгоно. Тэрэ табгынь яагаад хэнэб, залаагай? Залаагай табгынь энээхэндэ хатуу тэрэ үйһээ хээд, үйһэндээ. За, энээнээ һайнаар хөөрэгты. Аха. Яагаад, тон эхинһээнь яагаад энэ? Аха. Аха. Үүдэн энээхэндээ энэ юугийн, энэ голын, энэ хатарай, энэ хатар. Энэ хатарай тэрэн дээрэ энэ утаһые иигээд. Иигээд орёожо, хойно энэ Иигээд зөөгөө томохо, тэмээнэй номхонь, номхонь. Холын холоо, холын холоо газарта ходо шамтай халан ябанаб. Арюун сэлмэгхэн наһанай нандин шүтэн нютагни. Энэ замай агтын жолоо баридаг, аяга сүлэгэй арад зониие аягангүй хангалтай Алтан үлгын нютагни. Амар мэндэ, амар мэндэ, нүхэдни, аяар холын замаар шамда ерээб. Ажабайдал арюухандаа алтан тоонтондоо һэн ерээб шамда, ерээб шамда, ерээб шамда. Замай заяа зулаа мэтэр бадардаг. Сүлэг